Enam urang perwakilan Sanggar Titian Barantai Uniska Banjarmasin melakukan audiensi terkait dengan Peraturan Daerah Banjarmasin Nomor 10 Tahun 2011 tentang pajak hiburan nang ditujukan kepada pegiat seni. Pertemuan nang jua dihadiri Kepala Bappeda wan Wakil Rakyat ini dilakukan di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin tengah hari Rabu 5 Desember 2018. 1.000 pajak, 1.000 pajak, 1.000 lembar tiket itu sudah luar biasa. Enam orang perwakilan Sanggar Titian Barantai Uniska Banjarmasin melakukan audiensi terkait dengan Peraturan Daerah Banjarmasin Nomor 10 Tahun 2011 tentang pajak hiburan yang ditunjukkan kepada pegiat seni. Pertemuan yang jua dihadiri Kepala Bappeda wan Wakil Rakyat ini dilakukan di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin, tengah hari Rabu 5 Desember 2018. Dalam pertemuan ini ada tiga poin yang disampaikan, yaitu meminta DPRD Banjarmasin merevisi, menelaah atau mencabut Perda Nomor 10 Tahun 2011 terkait pajak hiburan untuk pegiat seni. Meminta Pemko agar lebih memperhatikan kesenian daerah khususnya di Banjarmasin. Selain itu, minimnya kontribusi Pemko untuk dunia kesenian jua menjadi salah satu nang dipermasalahkan, sehingga meminta pemerintah daerah untuk membangun gedung kesenian. Bahkan beberapa daerah seperti Yogyakarta wan Bali nang me-0%-kan pajak untuk kegiatan nang bersifat lokal. 1.000 lembar tiket itu sudah luar biasa, Pak. 1.000 tiket, misalkan satu tiket 5.000, berapa garang duitnya? Besar 10%. Sebenarnya seperti yang kami diskusikan tadi tidak seperti itu. Cuma mungkin komunikasi ini yang terputus, Pak Sumen lah. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Budi Wijaya wayah ditakuni Prima TV mengaku menerima masukan dari pelaku seni nang meminta direvisinya Perda Nomor 10 Tahun 2011. Politisi PKB ini pun berjanji usulan itu akan menjadikan bahan pertimbangan untuk melakukan revisi wan menyampaikannya ke Bapemperda DPRD Banjarmasin untuk ditindaklanjuti. Bahkan pihaknya pun, ujar Budi Wijaya, memahami keinginan pelaku seni, khusus pagelaran seni wan kebudayaan, untuk kada ditarik pajak karena sangat mendukung budaya wan pariwisata daerah. Kan kami sampaikan akan bahas di Bapemperda yang ada di DPRD Kota Banjarmasin untuk segera menindaklanjuti bersama dengan dinas terkait. Berarti bakal direvisi, Pak lah? Insya Allah lah, kalau memang itu memungkinkan dan itu memang apa yang disampaikan oleh mereka pun masih dalam batas-batas yang wajar dan masuk di akal. Bisa masuk proyek 2019 tak, Pak? Nah, makanya kenapa aku sampaikan harus kami bicarakan di Bapemperda, karena untuk 2019 kan kami sudah ada anu sendiri nih, sudah ada draft masing-masing, agenda masih sudah ada. Jadi apakah masih memungkinkan gitu loh dimasukkan di dalam revisi 2019 yang akan datang? Pak, dukungan gedung ya, Pak? Otomatis kami jangankan gedung, yang lain-lain itu kayak apa, kayak perpustakaan dan lain sebagainya kami mendukung. Cuma yang jadi masalah selama ini kan kita keterbatasan lahan. Itu aja sih yang menjadi masalah. Ada lahan kalau di luar pada tengah kota kan buat apa jua, kada akan didatangi oleh masyarakat jua. Itu yang kami pikirkan, kami mencari kalau bisa itu yang strategis lah tempatnya. Kalau dari segi apa, dukungan dari pendanaan, kami siap kalau memang itu untuk kemaslahatan masyarakat Kota Banjarmasin. Sementara itu, Kepala Badan Keuangan Daerah Banjarmasin Subhan Nur Yaumil berjanji akan segera melakukan konsultasi ke pemerintah pusat terkait akan direvisinya payung hukum tersebut. Apalagi di beberapa daerah lain sudah kada memungut pajak terkait pagelaran kesenian. Pentas seni yang ada di Kota Banjarmasin ini potensinya ada. Kita coba dulu nih kan, ya lah. Nah, kita coba tarik, ternyata apa ngarannya, dari tahun 2011 ke bawah tuh lah. Sebelum 2011 pentas seni itu sudah kita tarik nih, kadada menimbulkan gejolak, hanya ini nang menimbulkan gejolak. Nah, ini jadi sebagai bahan pertimbangan kita kena untuk mengevaluasi ke depannya terhadap pajak hiburan, khususnya pentas seni yang dilaksanakan oleh pelajar dan mahasiswa. Koordinasi Aksi Damai STB Uniska Banjarmasin Liko Ansori menyatakan, bila hasil dari pementasan bukan mencari keuntungan, tapi untuk membayar sewa gedung wan biaya produksi. Liko Ansori berharap janji anggota dewan wan instansi terkait untuk merevisi perda tersebut bisa terbukti. Sebagainya dikenakan pajak 10%. Nah, itu yang mau kita respon, datang ke sini untuk menyampaikan. Kok kalau hasil pertemuan ini menurut Pian kayak apa, Pak? Kalau hasil pertemuan ini dari pihak dewan, apa yang menjadi pernyataan sikap kami ada tiga poin. Insya Allah, kata beliau-beliau akan diusahakan. Salah satu poinnya apa tadi poinnya? Jadi pada intinya terima gitu ya? Diterima. Sebelumnya, bubuhan Sanggar Titian Barantai Uniska Banjarmasin melakukan teatrikal di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin lantaran kada diperkenankan masuk ke halaman kantor DPRD Banjarmasin.